ko e tawhata poe ko o si hono a whaket pe miheni ka ata mo e whainga maari e koni. Ke whakahoko atu ai e tau polokalama ko ia fufua polokalama mo e tufunga whanua alo au ki he tau wafe ua tolu. Whataanga pe ka inga kuongo le rei atu ai polokalama ko ni ki apina lava ke mo ki tau kau whataha mo ki mo tolu. I hono mamata ai fufua polokalama ko ia pe mo palofesa to ke tā se si o laftani ki he tauni. Ai ko e talu eni e malolo mai ma polokalama pe mi tisema ofi ko he Christmasi ko e tokifoki ene polokalama ke kamata atu i he tauni pe ku whawhiawhia pita whainga maari e koni ke taitai le rei ki mo tolu mo kau mai ke tau kau whatahe polokalama ni. I he taim tatau ko whiawhia ke taitai le rei e profesa ki Kenpela Australia malo tau mau e ahoni e profesa pe malo e ngawelahi pe mihena ku ilo ko e taimi whawhiawhia eni ki taimi ko na mau e malolo ko eni tau malolo Christmas pe mo fasta pe neongo o ku tike ki kamata ai polokalama pe me he mitia whaiwhia ko ia university o au ke tauni ka ko ngā ko e whainga maari ahoni ke kamata i polokalama ko ia tufunga whanua alo au o ku whiawhia ki taitai rei ko e pe me Australiana Feveha ke profesa, feveha ke Luciane pe moi family, pe moi ngau e university lo au me Kenpela Australia. Malo pito tonga, ya ko fifia i he whainga maari e koe ni, ke toi lava o hoko atu e tau polokalama, pe koe kamata enu e tau fo koe ni, pe ko lawe i pena e lava ai malolo rei, ko me family, pe o ko whamalumalo pe he talamalo e whanua, lotu pe moe ako, ka e lava ke hoko atu ta polokalama e tonga. So, whawhiawhia apito tau whawhita i pe, i tau ke i mau ai mo ui, ko tui ko e au whangatuku ko mea maho inga taha pe ia. Pea whawhiawhia pe wakaet ka te koe ke mo ulelei pe me whamiri neongo o ku tau ongo i ai tau whakone o ku tō hena, tau whatawange pe nai ke lava a toi whoki mai ai anga mahene mo ui ai kakai hena, o kawai ho tau kai ngā me tonga. O kou whamalo pe mo hao, ka kou rerei pe mo rusan mo whamiri ko tau ngāwe me lo au whai pe ai tau ngāwe mo ngai mea kotoa pe hen. Anga mahene pe kusai pe o mau whonuan, ka te whawoki atu e tonga malo. Mone pito profesa ko tui ko foi mahalo kaweni i he fofua taimi i kakai toko lahi e tau kainga tonga talo e nau hikfonua mai ko whatala noa pe meni ihi na nau i heni i he fitu ngofulu ko inga ke tunga koe tō koe uha na nau eke kiai pena e hoko hafu uha pe i Okalani i Nusilani talo e nau hikfonua mei tonga koe kumieni hani ihi na nau ko hai fuola taha e nau fuofua ola ka ni pea koe nau talamai koe talu e nau hau tō tahana e hau he fitu noa koe fuofua uha lahi taha eni kulawa ke sio kua tō i Okalani ai koe tuunga koe na ia e uha mahalo koe uha lahi au pito ai ne tu koe ni pulau ke mo mamata mai pe i he ngahi mitia no hulu atu ai uha au ki ngahi hala ai lere merere ia uku atu ia i lala puri ia i he vai i le tawhia koe hala o kai ka whanki nofuanga i kipe ka kukau ai mo ngahi motorway te lere ki tau tawhi mai hala ia he mea kunde wahe hau maru ki tau tawhi ia ai koe tuunga na ia uke ai mea koe ni ai ngahi api ngahi family tonga na nau wesia hana ngahi api aloe vai ki loto pe na nau me kakau mi nau api ki he fei tu maalunga ke o ka ngahi api ako o na wo no fo kiai o hao kiai pe iai pe mo kakai ka kono ko me pe na sai aki ina mahino magai ahoni ko toko ua pe na kunai malolo i whatamaki koe ni, pia nai peheu kei puri toko ua,
ai to ta ko as mai ko o si ma ai ko ngo ko ku rai be na ma lo ko hatonga ai tau be be ne ngone hoko ai fra ta ma ko ni professor ka na how be nga family tonga ko I Okalani Ia ko e tau whakaukau a te whaktonga ki o mea kone o hoko. koi Ko e o mea kone o hoko ki e ātakai. O whamamahi I e ta whaake taha. Pa ku onga ka ki tau tolu ngahi wesia o hoko pia me ngahi mo ui o more tau whaapa. I tā I wā pe koe ta whaake taha koe konga ia koe ai mo ui a koe ai anga ai mā whiunga anatula pia I he kaimia ni I koe ke tau lava ma teu ki ai he koe mea mahina mai ka te au koe uhalahi na ha ngahi vai ta whela lahi pe koe vai tōna na pehena mau o hau pe koe mea pehe foi lahi uha mo kai ke sai u whamana wa. Ia, ko ne tu ua na ia lahi pe ai ngahi me ko u vai tawhe ko na tawhe mai ia ko na kai kia vai tawhe na pehena lahi ne hao mau I whonua ko kai kia loko sai whamana pe lahi pe uha na tō mai o tawhe tu lewa ko ia toki tawhe ke u vai tawhe pe taim ko na mālohi e tawhe ko ia te hanga he vai tawhe ko mau ngahi api na ofi ai ofi ko he vai tawhe he kaka me ko ko whatu punga pe lahi ko uhana e tohe whonua. Ia. Aku tau whamalo pe ai ka koe ai rea maari ai kātinolo a paini mafi, Koi. Ko wakai foki ai ne pehe koe tai menu whaha ai ai mafi o tua ia hoko a ngai whakatamaki la lahi pēni pa koe tai menu o ku whaha ai e tau tangata mo e tau whewhine ke tau toi lawa a whafoki mai e tau moui. Koi. Ku tau ofalahi atu ko atu ai ofalahi pe me ulelahi e lo au pe mo toinga kau lo au kwa e kau lo au I New Zealand te kai ke u lave I pe nau fefe e pe ni ina kala no mo nau tolka kwa te ma ofalahi e tonga ki New Zealand ko to pe ku hoko ai whakatamako ni te whito ke tau ka inga tonga pe mautolu fukene ke ilere atu pe ngai feitu ia ta fea kau ku whawhita I pe ku si ai pe ngai moi ke iha pe ku ke ilama pe ke whai ano tokonia ki nau tolu kai whakafoki atu e tonga. Koia, professor ko ne tu ufoki hitai di mi ke pe mei tonga o ko osi whakanofo foki pe ku osi whakahoko whakawa koia e tokotaha koia ko Paula po walu mau aia ko tokotaha eni ko whiri ke ne hoko ko sekeritari pure pe mo sekeritari kabineti ko atonga talo foki ai whakawhisi koia et ka koka ki he kongi ki mui tau ko osi ki ni kau he whiriwhare area. Pe na ere ore ope a Paula Mao I he lakanga ko ni sekretari pure ma sekretari kabineti me he taimi ko a o mai ki hono toku whakanofo ko ni ko Paula Mao foki o ku iloi peka kai ko ia na CEO na sekretari pure ko ia I he tawhaaki o ngongo ko atonga. O praka ko ia ko CEO ia o Maytech. Ako ni tu koe ahoni he press conference ai pare miana ne pehe ko ni hoko ko ni ko sekretari pure, sekretari ki kabineti o ku ne kei le oreva I he CEO ko ia I he Maytech ka oreva ke mauhano whetongi. Ke mauhata. Ko tiri ko taha ia ngahi te whito I lakanga o ku mahino mei tonga no e toko taha kene e whahoko e whatongia ko ia professor. Io, koe taha whakane mau kau pou walu me I where toa Koia.
e tonga na tatala noa kia e ta polokalama koe whakanofo hingoa. Pea o ku tala monua atu kia Paula, kia lakanga fo. O lakanga whainga taa eni e tonga lakanga koe niko lakanga lahi, pa koe lakanga whainga taa, pa koe lakanga o ku koe ngai lakanga o koe ke tau whaatoka ngai. Ka koe ngai lakanga hange koe CEO, koe pia mo lakanga koe na sekretari lahi, ai pure anga sekretari lahi, pia mo sekretari ai whare area. O koe anga whaka tuutu, ai whaka tuutu o isa koe ai ngahi lakanga whakapiwoko si. O koe ngahi lakanga i olunga, pia koe ngahi lakanga i lalo, pia koe ngahi lakanga i hema mo matau. Pa koe rewa ngahi lakanga, ko nau tolu e o hange koe mata koe matangi, o nau tolu o whakapot tatau i a olunga mo lalo mo matau mo hema. Pea kupehe a lakanga koe CEO, pea mo lakanga koe na kuangkia Paula. He koe mea kotoa pe mei olunga mo lala mo hema mo matau o ku nofoia i he lakanga koe na sekretari purela, sekretari ai kabineti. Koe kakai kou whaafiri ki ai, o ku kehe CEO ia o ngata pe ia ki he ngahi pot ngā ue takitaha. Ka o ku wangai tatau hono whatongia, koe mata oe afi, te koe mata oe matangi, pea moe sekretari. Koe lakanga koe nā ka pau te tau siofi hono tuku whaholo, koe kakai tapau me kakai na e tau ke ilahi mo ilo lahi ki he pure anga. He koe lakanga koe nā koe ke aupe ka pot ngā ue, koe lakanga koe nā kātoa ki he upot ngā ue, ai koe oku nau i he kabineti, koe kau minista, pea moe paremia. Pea koe ni ai pea mea o ku hoko he lakanga koe na, o ku malawa ke ne hanga ue sia kotoa ai whaungai o lunga mo lalo. Pea ku tau o sisio tatu nai uparoparema nai hoko mai ani, ko whaapapa kia. Ka kou whaafoke a pema tala monua ke Paula ke lakanga koe ni. Tonga, na e whakanofo foki moe whi lakanga koe ni, toki whanofo officiale ai lakanga koe ni koe kōwana hoa pai, na e mea kei paremia pe moe ni i, o ni kau minista ki hapai, e professor na e whanofo ai lakanga koe ia koe kōwana hoa pai, a toke tā pita tau whatofua, senior koe ai na e osi, mahina pe foke kakai ka mata ne whatongia ka koe ngā koe ngahi mea koe i he hoko koe COVID i beu mea koe iaka na toki lawa ne hono whaka-officiale hono whakanofo i ke lakanga ai na toki whakahoko i he ngahi wike koe ni ko Mario atu i he wholau ki ai e pare mia whakakato ngai whatongia koe ia i hapai pakotu koe asmai mi hapai professor fia ai ka ngā mi hapai i he kātoanga koe nai whakahoko. Iyo ko toke tā tau whatofuana na ne whaahia e lo au e tonga pia mo no hoa au whenā ko ne si pekiat, pia ko atpe tala monu kiai mo o whātu ki e ko wana whou hapai. Whawhiawhia pe tonga tau sio hifo koe kauene tangata lelei ke ne whakahoko e whatongia ko ia, o ki ai foke ngā whiri ia ke kōwana, ko lakanga foko e niu kwa ke totonu ke whakapolitikare i hono whiri. Ke ai ko uhinga koe whahai pe koe tui whakapolitikare. E koe ngāhi lakanga ni a koe na e uhinga hono tuku koe ke tui i he kuohiri, ke ne hanga pe o whiri ke ua whakapolitikare. I uhinga koe o kui kai ke kau mai tu i ke mea whakapolitikare.
ka koe lakanga ko niku o mai foko fili he paremia. Pena nga hi fili ko vana ia me fra politikare, me fa ia nga hi uhinga pe ko kautama pe na kau fra politikare. Ka koe kau ai fili ko ni e ku fra toka nga ai. Pere ngesa apito, koe fili i e tuunga mo e taukei mo ilo mo e poto e toko taha ko ia. Hange pe koe fili ko Paula, ko Paula ko tangata ngā aue ke isi i hake alu hake o alu e ngā i lakanga maalunga me tō hake. Kau te kai ke te whatoa ngā e a Paula, koe kau tangata pehe mahu inga re waia ki he tau ngā aue. Koe ke te whatoa ngā i ki ta Paula talo e me ngā aue pure a ngā o ku kau holo ki a mea wha politikare. O ku nofo pe ia i e me ngā aue whakapure a ngā. Tau whia mau e kakai pehe ke nau asmai me he whonua, o whakawhai ke he i moe ai kone ai mea whakawhaha i holo moe ai moe tui whakapolitikare, moe ha. Sai pe ia ka ko uinga ke ua mai o nusi moe ngā aue whakapure anga. Ko wakai kone ka toke tata whatofua, au i kai ke tatau pe moe whire o Paula, au ke asma ha i misi whakapolitikare ke te au whai ake ai ilo moe poto moe tau kei i ngā aue. Ku whawhiawhia nau whatoa ngā hiro pe whiawhia e ka inga hapai ko mea lahi. Lakanga maho inga ko ia ka whawhoke atu tonga kataki. Ko ti mahalo ka taha e me maho inga na e hoko me i tonga e professor ko ke ilo i pe. Ko hono kātonga i ko ia hono tāpuaki i ko ia, hono kamata i ko ia. O e university whawhanua o tonga. Ko tika taha eni ha mea te ke o ko ke ilo lahi ki ai he ta whaaki koe ni pa moe mahu inga ko ia e ako, hange koe mea ko ia ko ke pātolo aki he university o lo au. Ai ku hanga he pure anga koe ni o whakakato ai whakaukau pa me visone koe ni ke whotu uha university whawhanua a tonga. Ai neongo koe ki aha nau fo i campus e nau taulia e taha. He tainimi ke nau alu ke hanga ngahi university ke nau kamata ai ka aku nau kamata pepe me he mea koni nau whai ai pahu ai mea koni kuia nai ai form 7 ni olu i office mea university na he mea ko ai pare mea lere pe ako nesi mo mea ko va ai university lere pe ia i Vaiol lere pe ai koriswa whai ako ko ngai taha university e proklama ko ia lere pe ia he feitu ku ia ai ko ngai feitu ko hanko e me ko ni ko ai ako ko ni ke folau tahi mo tu funga mo me ko alu be me feitu ku ia kana wa aka to mai pe pikinga mai ke ulu office ko university professor fe ho wakai ke tu unga ko ni ko taha eni ha me ha ngo ni ku lava me tonga whakakato ke university ia ko step maalunga tahan tonga kua o kia e ako i tonga. Ko kuhingan ki he whonua, o maalunga e ako ia he alu whakatau taha, pia maalunga e ako i whaka-individuare ako tau taha a Peter Bosione mo mere. Pia maalunga e ako i private sector hange ko ngai siasi fotu e nau ngai university ko e fotu ko university o Tennessee ko ta university lo au i ta whaaki waha mo online ni kana dikai ke tau ki he pilamita e ako ki he whonua ke ia i ha university whawhanua pia koe langi kau mama ni a tau whahau tu pou wha pia mo paremia tokon paremia o a ko ia huakawa meiriku ato me ta huakawa meiriku ai foi kau ko e ni pe ko nen ko ta o ni mano pe ko ni mo fu topu ne fai mai pe fa hoko ni tu po wono pe mo huakawa meiriku a ni ai ko alo mo fo haeni ko ngo fo haeni o tu i pe mo huaka meiriku na hanga whakatoka mai foi whakaukau pe aku tau fia ko mea pena ku lave i uhinga
Koe tau koe ni mano ana I kai pe ke wha ngā au e wha māto ato ke whai mo whakotu e university e ku kau ia he tau loloa. Nā la he ngahi mea ke hena e mo ua ki ai kaupare mia pe hanga he teke whainga liri u ia o ave ki tau tolu o more ai fume ala. E kau kai koe ke tau pe he ko mea nai kovi koe anga pe ia maa fiunga ai au ai kaimi he ka koe ka koe ne hau ko ia pe toki whai mai pe a ngā ua ia ki university ki muini mai pe ia e huakawa meiriku. He ne au mai pe I te kai ke ne hau ke pare miana ne o skamata asi mai pe na ne. Aia koe whakotu kaimi nou pe fo I whakaukau pe a whakahoko neongo koe fo I langi mama o mo fo I misi nai me tau e ni manoa. E whatoa ngai tonga, pa koe mea rewa koe o kou mau inga ia ai, ko ene lawa whakahoko, aia kua urewa ai ako ke pila mita he kua ai university ai pure anga, pe ko university whakafonua. Koe mea bēni koe nei to kanga ke lo au ke tuku mai hata I wā ke tala noa I whakafonua ai university. Oua tala noa I pe e he pure anga. He koe pure anga, koe konga o e fonua, koe fonua o ku whakalu ku fua. Pea nā mau whakangongo mau tolo au e whai hata langa mua tala noa. Koe ku hamea ia ai pure anga pe. Koe university whafonua, koe paanga ai fonua, pia koe ai mo ka wako ai fonua ke nau tala noa. Kai ke, koe mea koe nai hokona e whaipea he pure anga o whakotu ai university koe. Mea kou whaapa ki ai koe whai ngā weo, tau whiawhia kotoa pe ai. Pia koe whakotutu koe nā, koe no tānaki mai peki nau tolo whakatahai. Pea iai mo ngā hi department for owai. Pea mahu inga au pito. Au tau wakai atuen ke nau whanonga tumu e tala monua ke ko hoko ate whatongia. Nei whetu taki mai e Vice Chancellor, pea mo Professor te vita kairi ke mau kawange hono tala noa. Ko ake whakotu e department I pe koe waa tongue and culture and language. O kupou ki ai lo au, kupou ki ai, pia moe purelahi lo au, kana utalange pe kana utol, koe me ai nei toton ke whai mai a ki mua, ki tala noa I whakaluku fua, whakotu e wha university. Kau kai koe toki ai mai pe ke mahua, to tala noa I ke ai e tongue and culture pia moe language. O kai koe e ria pe o maunga au e ai ke pehe, koe mea pe te maulawa whai. Kaku mau pou pe ki ai. Nekai ke na whai whakataha ne afi, nekai ke ulawa ki ai pa ke I tonga Professor ino ke wakau. Aia nau mo ua au pito au e whatongia whamiri. Aia koe ke wilo po ke hae ola nau whakataha ka nau whakataha ne afi koe whakawai ia. Professor Kairi, Professor Ufanga. Lotu moe ako, mo toke tā rinta, mo haifua. Aia kau whai e whakawhalala, pe au kou Poulahi ki rau ngā whakotutu nai whai aneafi, ka kuos whakamahina tu pe ai position e lo au, pa ka pana kai ke mamo ua te makau pe ki ai. E koe neongo, ka taki tō, neongo e tō ke, o kou whakahoko atu pe au e anga sio e lo au ke pure anga, pe mea whaiteria, kau koe ke uhinga ke tukua e whenga au aki, mua whakatokoni ki ono whakawai ai tawha aki koe ni. Ka teu whaafoke atu e tonga maro. Ko tui mahalo koe ta whaakia ki he ako e Professor, ka teu unu me ai koe ngā koe ta taimi. O ko mahalo ka whaka o si pe he ne tu he tainimi, ke loi pe whoki na e malolo mai e tau polongahi polokalama, o lo tonga lere ia koe whiri a tonga tapu walu. Ai koe whiri si ia na tonga tapu walu ke whetongi koe ia, ai whakafonga whare area koe a ne pekia, se mis whakahau,
pe ko fili ko ni na mauia Johnny Taione aia ko fafonga ia tahaya ka candidate fika ulaki pa me vai ni aia na ne ihe na nau ihe candidate pe mo ka candidate ke tokotolu ke aia ko officer call o vai ni candidate taha ko puri whakavaha o tonga walu candidate taha me fola pe mo sione vai Taione aia ko fili ko ni na mauia Taione pe na wakai ahoni na kamata foke whare area professor ahoni na kamata aneuhu ko wakai foki he website ko ia ai whare area ku aseng hai atai hono whakafua kawa i ko ia o sione vai Taione ke ne hoko ko whakafua whare area ia official area pe me whare area o tonga tapu walu professor fefe ho wakai ki he tuunga ko ia pa mo ola ku tawa o ki ai fili ko e tonga tapu walu. Io, ko mea ko hui atu tonga. Ko ia. Nai se ne Taione na e whare area ki o kukehe pēni, Io, ko sione ni na inusi. Ko sione ko na ngau ak pifo kono hingona na ui aki pe vaia. Aia ko he kumea tokotolu fongi na tokotolu ka sione he nau whanau ai na eta malahi ia nau tolu na ui pe ko sione phone. Lewa mo tokotaha na ui ko sione Taione ko taha ni ko sione vaia Taione. Ai ko sione Taione na rakihu ko whare area. Ka ko sione vaia Taione na sotia na nofo ko inusilani. Io. Aia koutui ko sione na mau whetau la ki na alangi tonga mo o kusi. Ko ia ka kou nau mui mai pe peau nau sio mo polo kalama tonga. Peau ku mea na ki fihi koe ka te au ka usai anu ke whamai na pangunau mei fōtunga tatau o ku where a sione. O ku hange enia koe mau whamiri koe te vita. O koe e u whamiri pe, o me te vita. Te vita hai, ko mau whangata mai, ko mau whangakui, na te vita. Pea taime ni i ko fihi atu e te vita, ko mo te vita. Ka koe o mea maaria e tonga nau ki wakai hake pe ko mo poro kalama. Pea nau sef whalukfua pe ai anga ai hao e campaigni. Koe mea ni koe tonga ko wakai ki ai koe ke o koe mea lalahi e ua koe ulo aki koe patoa koe e tonga o kei whanango mai pe Io, ke ongo mai pe tonga io, o gongo mai pe o kataki marako a uia whakawa e mea koe patoa, koe talo e pekia a Samuela a kirispo i wā moe, na aku whaalawe peki ai moe ne he, e tonga. Pea koe he ia i he more ai taki, oku ilonga au pito ai more, ai he ai patoa, i moana waware koe pekia a Samuela a kirispo i wā. Pako whaapake. He ku te eki ke asima hataki ke me lava o puke ki nau tō. Pea ku asia i he nau ke i he holo. Tonga. Pea ku kai ko hamea whaingo fua eni ko fia lave ke ai tonga ke ahataki i he patoa. He ko kai ke whaingo fua ko inga he kuiai e whanau a kirisi. Pea kuiai mo kakaina e ofika a kirisi. Pea ai pea mo e haa whika waku mo a kirisi. Ka koe takia o ku fie mau e toko taha. O ku hange pe ko a kirisi. Pea tene lava o puke whakataha ki nau tō. Koe ke mahu inga ia pa koe whoha a kirisi. Pe koe moko puna a kirisi. Koe ke mahu inga ia he mea koe social movement. He ko hinga ku lawe kai tonga.
He ku asi ue sia lahi a patoa ai a talo pe kia a krisi o nau mo vete pa nau ke pa nau to whakataha mai ka ku te kai peke lava peke nau to whakataha pe ku asi de vai whare area pe ku asi tua pe koe whehu i e alu ai e patoa ki whe Heku meo ka ke tu iau ke nau me alai ka mahu inga wha politikare pe mo me ni koe ni he hanga ia e wakai tau ata aina ki ai ka koe neha koe ni ka koe uhinga ki lawe ki ai heku mahu inga au pito ika te au e ku sio koe ni ke ka koe ufoki mai whia mau e takia ki he patoa e tonga Ka pau he kai ke whamaba opo mai patoa o nau loto taha tuko e ai whamiri tuko e ai na e ofiange ha pone ki a akirisi. Ka nau whiri hataki tene lava o ne hanga whakawhotunga mai ai mo ui whakapolitikare a akirisi o nai kai ke hao a krisi mai kai pe ke ata ia hao kana e te vito i mea na e tu ai pe na e ngau e ai politiki aia ko ku tala noa ko ke he patoa ka pau he ke na lava fai e fo i mea ko ia o ko ke hao ko amana ke to lava fatata e moment ko ni pe mapaki paki ia to ko whaka iloa koe mapaki mo kai ke lava whatata hai ko historia ko whaka ilonga ia o kui kai ke a hataki Ave ko tala noa ko pe ta e takia ka movete whangasipi ka ko whialawe ki ai pe aku ko anga koe ku wakaia ku ia ko toko taha ia u whema ia koe ke ne take patoa ke ne whetonge patoa a foi taki koe a kirisi ko tui mahalo tonga ko whialawe peke ko piveni pi kala o toton koe ke taki he patoa o toton leo ke whakatahata hai mai patoa o nau wha piveni koe taki ai patoa tu koe a ia koe foa son in law a kirisi koe foha a kirisi mo ya koe anga ka mea koe social movement koe fo i whakakau ke ia hataha ke ni hanga poke pa koe toko taha ku loto lahi koe toko taha underi aki pea ne mo ui ka mateai pea upuiai ai whaahinga iwi mo mālohi e toko taha koe ke pea o a piveni pa koe umea ea piveni koe ke tui au ki ai koe anga koe kulawe i koe tangata e kau toton ke ne whetongia sa mela a Chris Pohiwa pea tene lawa whatataha i mai pa hege ala ke a saosi ko whaapapa ki ai o koe pike lawa e saosi ala ke a se misisika kai ke lava e se misisika aluhaka mateni o kai ke lava e mateni o ku te kai ke aluhaka a pivenia o ai koe taki pe tene hanga o ai mai koe taki pato he ko hinga ku ke ai kau tamaia o ku malu ai a piveni ko kau tama nai pehena sto compare mia se misi ko fohai ko Samuel ko Saosi o pau ke tala noa i he patoa ia a kau tama ko mateni o fie take mateni o fie take se mis o fie take se aus ko fe hui ko ku atu helo au i he ku tala noa tawa taina o ki ke mahu inga ia ko mea ko mahu inga ko tama o ku wangai ta tau mo Samuel Akiris Pohiwa pia tene lawa o whatata hai ko tama ia ke taki Ya toton ke ai a Paula Piveni ke taki e patoa ia ngaia e kusio ka kaiha ka lava whatata i te whoki mai ke he whiri tong tau whoki ke he whiri koe ke ha koe patoa ia he nau mawai ua he nau kantiteiti ua koe mea maho inga ia he te mokalati he party system sio koe mea maho inga e party system koe ke mahino e kanato. Koe party system o koe kai ke alu hatoko ua mea party o na ke i hafoi feitu e ta. O koe poloka ta.
Sai. Oku whepakia mo e te mokalati. Whika ua. Oku ase ai oku nau tae mahino ka pau nau whae whoi mea koe. Ka kou wakai vovoki ke hongo kantiteiti. Ko kantiteiti tahana e whiri e nau ko miti pe koea. Koe. Ka ki sionga whoke o ai ko miti koe ni. Oku nau ai ko miti he funga o e nau movete vete mo i kai hanau taki. Oku ko patoa ke ai hanau taki. Nea ngoe e longoa a koe tau longoa a mo whelawa ke he whamiri tū. Ka koe hame u hoko. Oku mahino e taki tatau pea pe koe hae mālohi me vai anga e taki. Koe poini koe leadership e tonga. Koe ku poini. Ko pita pua. Ko mane ka hau le ape. Koe kua tangata nea ko maalunga, koe kua tangata pe na no whailonga. Teolosia. Koe ne tau kei whakanga au e ana mai mea. Ka koe e mea ai o kune lawa whakatata e fukakai toko lai koe ni ai o koe u characters o leadership he toko taha koe ni koe poinia. Pea koe poini ko piveni. Ko piveni, koe tama, nai pehe akiris. Nai nofo pehe isiu e ngai mea nai tuiki ai o ne hanga whakanga. Na kai ke o whakapes nolo hola akirisi ia. Ne ngai siua nai vai. Ka nei kai ko hatangata na ne ateki whakapes nolo hola ha mea koe ne alo pe ngai mea nai tuiki ai me ngai mea nai whakamamahalo ke ai ke whakailo ke ai ke haa. U whakakau ka u ideas. E koe tama pea koe o kou suat koe ko piveni o ku mālohi he mea koe ia. Koe ke nofa piveni a lau whakasina kata. Lai ka kai au lau kou ka piveni. Ke ke usua piveni ne nofa maarea mai kata. Ke lau mai kata. Koe kaure kāia e tangata taki. Moi haa fuka teo alma. Kata fuka mai ke tonga tapu walu. Tonga. Whire he komiti pe he funga e nau kei mo vewe uwhe mau fuki ke aike nau mau. Whire e kandidate ta. Hai kandidate e taha tala mai. Elere pe ia. Sai. Koe mea rewa o hoko vai ua kau patoa ai. I ka ingata ai. Toi alo e kau patoa ai a ke feituke. Kata fuka mai kau ka vai a sai to foki mai ka vaia ko kantiteiti o ku ikai ngata pe ene kantiteiti ko aifa politikare ka ko tangata pe u ha pe ofa fonua pe ko tangata rei pe ke hu ofa voga to ta valu hena na firi ki mo pe to e foi firi fa mo ko ia ko ne fofua firi ia i novembra pe wa fe wa da ko ia ko winga ke firi pe ia pe to pe no fo pe avae ai o nga u mai fono tau fe mai ta tore ka kai pe ka kai ko o mai pe ko feinga firi ke hu ki fare area pe to pe pe ri aki ka to ato e va henga kai foki mai aki buri o si o ia he ke ispe he pe o si o ia he hanu he kuno foi tonga ai hanu ai nga hikolo ke ka kama na wanga fa na nga pala mes pe ai nga proseki pe na to pe na uli ake me ko to ka foki koi poini a koi ko fa i ai koi a taione koi me kave nga koi off ya koi taure a koi ofa fonua pe na ne hanga koi lawe talk the talk walk the walk hanga be ia fa fotunga mai ne mo o se ne to fai pe ne ngawe he ko ne kala no ai ko upsio mo proklama fai be ne ngawe ko kita o ua po ta tolu na tuku pai mono mari ke mau ngawe ma vai na ngawe pe na kai ha amana kia
e si pekia fa fofonga fa rea na vai kai fai pe i koe kai au fe mai tau tolu ke tau ke na wo koe fai ngala maria fa tonga ia mea koe ofa fonua ta tau ai pe o i kai koe ai pe ke ma wai hau mea ai pe koe ofa fonua o koe ka ha mea ai ke ma maha te mea rea koe ofa fonua o tatau e mo rea koe mate matonga koe toko ua koe mate matonga kono tu fe fine ofa fonua alu pe koe ia o ke mate ai koe ofa fonua mate pe koe ia pea ke mate ai pea os ka koho mate o kui kai ke mate noa ia ka ke mate i e ofa fonua he koho mate mo ngā ua na ke mate ai e mo ui ai e fonua koe uhinga ia e lea koe ofa fonua mo mate fonua he kuna whanau i marewa e naua ai fo i lea koe mate a ki fonua whakatahe mate ma atonga mate ma e fonua pea mo ofa fonua o ma uai ai mate a ki fonua te alupe ko ia foake ko tau mea fo ta tole tai mini ko ai ke foaki kai ma maha mea ne ke pehe e mo ui tau whanga kui a pina toria o na wo pina to pa na mate pa na to tau mahe tamaia ko a honia te mate au ko poi ni he na nau ilo ko nau mate he kai ke more noa ia e mo ui ai e fonua kau fia tau rawa ke tau sio ki a taione mo ui paku whemau ke ako mea kau kandidati me kau ai campaign i horo kon tau longa ia ko nau longa abe pe ato pe nau puria pe nau te asi mai o longa aia o kui kairewa ke nau ofa fonua kau nau ofa pe nau tau kia ki nau tau ke nau mo ui pe nau nai ai mate mato kamo mo ofa fonua ka te whafo ke atu tonga kātaki mo lahi apito ai whata anoa ku ke whai. Ko tui ka ngahi isiu koe ni ku tatala noa ki ai e professor. Ko ni update mai ai tuunga koe ni na iai ai whonua he taimi koe ni na tau mālolo ai ngahi polokalama. Oha o mai ki he ahoni. Ngā kuta o si tala noa ke whanki isiu ngahi isiu mahu inga nai tokang ke whonua tu ke heange waibe mo whanki isiu wiki o ku asihaki. Ka ko hinga ku lava update mai to gone ta minute hong fulu ko ni professor ke mo fo ke ta polo kalama na ke o mai uta i ho ofarea mai na ke tala mai fo ko ka kai eni na na tokoni ki he tau konstituto ne hange ko ata gon ko ke hulu mai ko ni pe ko hinga ko polo kalama mai na ta o kuta ke fononga ai e he ta tala noa ko he konstituto ne ta fononga mai ai he tau ko ni ko hili o ke os ko take nofo pe ai ko ilo ma ko ta ko ta foki mai fogena ta ostala noa e konstituto ne os pa ta foki mai ne te makai taha ki ai ma ko ta i kupu wan noa ka ko nga ko ki to nga taimi ko ni ko se at ki ai to ta minute e hiva ka ko nga ke wato mo ke to ki tala noa mo fa ki fa mama fa mai i he kakai ko ni ku ke hanga o fotu mai ko ni ata e nau whea lawe i koe me mahu inga koe koe tau konstituto ne koe ngai ko ilo e osea i ta taimi i he konga koe ni ka ta toki hoko atu rewa i he proklama koe a wika hau ke ta foki ke ta u kupu koe he konstituto ne ia malo pito tonga pe koe kakai eni na kurofo whakau kai tonga koe ai e nau ke ngata tau konstituto ne ka koe politiki koe ai koe kakai no ko pe he ka malawa pe ke uhala malawa pe ke ito kakai na ia e nau ngai tuku lau mea tuku pa na mo ui se ka ak mo politiki mo konstituto ne pe koe politiki pe ka ko fe mau ke ka mata pe ha uinga me ha tu i mo me mai ki ai i hoku ai ne asat me mua ai ko tu po wono ko tu ia o kune feinga ke ne hanga o tataki mai ai fo i Sao Paulo ko na fai
o ku kei whaingata. He na e osi pe fo i tufunga whonua ia a sans tupo ni mapa pe kia ia kai ke fuloloa. Ko tu ino no tahai. Tap moi. Ko tau whahau tupo wha, ko tu ia koe na ne hanga whakawae mai e tau mafuri mei he tuku whakaholo ki he mō te ni ai mea kotoa pe o kauai me konistu tone moi. Whakawa whakaukau ke konistu tone moi politiki. Kui. Aia koe uhinga ia auruaki mahino pe eka ki moutou. Pe a motupou nima koe tu ia taimi no a ene pure. Whaapa ki ai pe hala. Ka koe ia nane hanga whakahoko ai foi sau pulu. Hanga tonu talu mea tupou uruaki. Aia koe uhinga koe whiri mai ai koe tui koe ua koe a kunsalote ene tukutuku lau mea mani ngahi maa i moa i hanga whaafonua na i pe mea na lawa ke politiki me konstitutone kana kai ke hange koe maa i moa ngahi tui koe ni tau te fito kia tau whahau Charles tupo uruaki koe mea ke hea pe utau tui ke u mea koe ia pe i kai mo politiki me konstitutone koe i siu ia kau kia i tala noa koe ni uta noa pe ki koa hea atu i me nau tutuku la mea sai. Tau alu ke he matau, mo mea mai ki ai aia kohoku he maa ia i he kuhanga atu koe ni, ko misa peika ia, nane hanga tohi koe konistutone. Koe. Aia ko misa peika fok na e hau ia koe tangata misnare, pe ta foki ia o kaike toi misnare, kai aluia o ngā ue mo tau whahau. Ka koe ia nai hu mai ia he konga loto mai ki mui o ne whai koe tohe konisu, konga loto whai e tohe konisu tone. Koe. Koe hoko atu ai ko misa ato masi hifo i lalo ai, ko misa to masi he ka mata koe lao i pou o nona e lahi e ne kaunga mai ki ai ki atu pou luaki, he ka mata mai me tau e tahiwa tolu ngo furu tupu. Aia ko misa to masi na nau ko lao pou o nona e na me lahi ana whakalotu ia e whanga ila e kau misna e kau plania me kau Australia a ko ia me kau Nusila whaka politikare ko inga na e whakalotu pe na lahi umea lao pou o nona e liliu ke alu ke hoko koe ke konistutone ai fonua koe konistutone sa susilana ka ko misa to mas na kau i usia lahi mai ala i po no me kau misnare o ia ko ia ka mata mai tau fa ko winga ko frase hoko pe ai ko tau paremia ko he paremia lo letsendere ko ta hai paremia i tau hau ke whakatemo ka alati ange, neongo ku si ai penga i whakaukau la lai whakatemo ka alati e konistutone. Ko pare mea ni nane whianga ngai mo e whaingata alahi, neongo la ne alahi tau whanga i mo e ha. Hina e hau ke ne hanga whakahoko mai ai foi. Pure ai tu i he kabineti mo e whakatahato koni mo e ne hau ke mwhamawa hei mai ai kabineti koi ke pare mea o ku whiri he kai i he foi saupulu. Ka koe na ko Lord Severe pa ko hoko e fatua Samuel Akris Pouhiwa ko no ua i ka atoa ai fu waka whakapolitikare na i kau ki ai hange ko Sonela Dukef fai whekau toke tā Sonela Dukef ko kau tamaya me ta whaake whaako Professor Futahelu toke tā Stephen Halapua aini hoko he ta whaaki koe Professor Eberi Hauofa kau tama ka atoa ko ia na ia hon na ungahi atamai na nau ame kia Samuel Akris Pouhiwa he ta whaaki koe. Samuel Akris Pouhiwa nei hau o political activist. Koe. E ngai mea u kau tui, koe ngai mea koe ke kau tui. Ange koe mea u whae whamiri tū. Ko mamata ki ai unau. Whakata a ngai katoa e u mea Samuel Akris Pouhiwa. Sai pe koe nau ko tona nau tō. Pea kou whakata a ngai ai nau mea lahi a. Isa u mea lahi a Samuel Akris Pouhiwa. Ka i he tā i wā tatau, koe whakamau koe a hia,
E kei tu upea ia Samuela a Crispo hiva, he koia nane take foi mumeni na e teke he kau tangata ako koe ni e tawhaaki ko. Kui. Mau whakataha mātolo hen mo Samuela a Crispo hiva, mo futa helu, mo whai whekau toke tāsun la tu kef, tuku ke heange taimio, toke tā Steven Alapua, koe tā mai e taha, koe tā mawhainga tā aia nei hao whenga ke tu he wahaa, o e taunga unu mo lot Fred Severe ki he mea, ni o kou whepakilahi au mo, Pea mo Steven Alapua ngai whakaukau wha politika e lahi, ka kou ka noa ni taim tau analyse tau a taina, koe na hao tuu he wahaa o Lord Severe mo Samuel Akirisi, koe tamana hange ha foi cushion na hao whenga ke whakamolu e mo anga e tuu whekau aku mo e tuu i mo se astupo, koe tamaya koe, ko takatasi te vien Alapua e. Kui. I kai ngatai, ka te ohake rewa a Uluvalu. E mo usio mareo kou tuku haka Uluvalu e mea koe na ape ika. Koe tamai e ta, nane toi whai mo e whai whatongia me ta whaake ai hatu i mo hau eiki. Whakataha mo Steven Halapua ke whenga ke aha haiane, kama ke whenga o ea ke ai a lot fletse vete, mo sama a Kristi pia mo tupo isa tupo nima. Ko tāna noa pene ako e umea hau ke te au i e tai mini. Tā i wāta tau koe whaalea kau democracy he aho ko ia, na nau pehe, ka pone kai ke hu mai a plinisi tuipere hake Uluvalu. Mahalo e kehe tā rechine, he koia nane hao whakamolu i a loto e hau e ki mo hatui. Mahu inga mai tamako ia, a Uluvalu. Hu marewa ko tui whakanoa ko ai hake, koe tamai e taha, na osi pe koe tau whairiri upa kai ke alu e pure anga ia ki kakai, kai toi alu ia ki kau hoi ki no pere, haurewa e tama koe hu mai e fwoi taim whainga ta aia na koe tau amanaki na tau amanaki he kai ke toi pare mia no pere. Whiri he whaare aia atu i waka no ke pare mia. O mamahia e kakai ia mo ngai pure anga na e pe kai ke toi pare mia. Pea koe ki usio apala puke apala pare ma ke tai pare mia ea no pere. Ka koe ai pelo to ia ke sai. Ka ke koe a ngai a pohiwa whekau toke tāwha hiwa pohiwa tua ne toa. O kunau takitaha huma tene toa he fui taim whainga taa ko pekia a Samuela a Crispo hiva. Tonga. Kui. Tonga? Kui. Tonga o ke whanonga mai? Iyo, ke iongo mai be. Iyo. O ku takitaha kau tamako. Takitaha kau pare mia ko ni he ngahi kuonga mo rou whainga taa. Umapa hewa tuane toa e fui taim whainga taa ko pekia ai taki o pro-democracy pena e pare mia. Pena e hoko e fo i chaos ai patoa he pekia Samuela Krisi. Kai hu ai tamako e ni ko fitai whengata. Kana ni hu mai a ave ai puurea ke tawha ke taha o aluia ke kau no pere. Kai ke to e loto ia ke nofo i whakaukau ko e patoa. Pea ko whakao siri wane tau parea tai mini. Umai tau pare mia ko ni tonga o kai ke fufa mama faia he talan icon stutone mo politiki ko tau pare mia ko ni ko mai no foi fa ma fai langa fa kwai langa fai langa ala whakawaka wai pa fuko mo university o no foi e utafa ki fa sociale fa economica langa fa la ko fa historia hoko mai foi taim whaingata ko e peaukula, ko paa mou ngafi, ko COVID, pea ko foi tuku lau mea maho inga nia pare mia ko ni ne ha o mai ke ai e tau foi university. O mai tau tolu ke ko e poini ko e kusiot ki ai ha hoa kama meriko tala mai kau kama, neongo katoa u mea ko e, ai e ako ke whai mo awe ke tuku
tukunga maolunga ke tau ngā au e pia tokoni ke no whamama e fo e tau kēnoa ia koe ne politiki. E ka kai ke maolunga le rei ai ako e lere whakapo uri e toenga. Koe contribution mau inga e hua kawa mari. Koe kau kama katoa koe ni, lahe nau tau mau o svepaki hanga tonu whakae whakakaukau, ka i he tā i wā tatau, o kou whakaapa i tonga e nau ngā ue, me nau ngā i tukutuku lau mea, ai mai moa e hatu i, he koe mea kotoa pe. Everything counts. Small and big volumes counts. Ai a koe tau mea ai. Koe tukutuku lau mea, mo hivi kotoa pe tau ngā ue, mei o lunga ki lalo, he mamamatau, o ku kau he lau, e a lau he kau, koe tau tala noa ia e konua, kai whavoke atu tō. Maria Bito, Professor Pagondi un mahino, ai tā sisi me whakamama koe ko ke whakahoko i he kautaki, no whawhihanaki nau tolu, pia mo e tau ngā unu whapolitikare, tato pia pehefo ke he tau konistuto. Koe ngā kata taimi Professor te tā whiunga ai e ta proklama he ahoni, tato ki hoko atu he wike ka hau mo ta whiinga ke ta whoki, ki hoko atu e ta tala noa koe he konistuto. Ka te o atu peka pau kua mea te ke whie whama opo aki ki mua ke ta mawahe ahoni. E kai kou whia pētonga, nei kai ke o amanaki, e lawa e ta porokalama, he osi ta kou ta ki wheto kaki, e ta porokalama, pau pehe ane nai he kai ke lawa e ta porokalama, ta koe na ke uhinga koe ke ta toku porokalama, e wika au ka kou whia i he ne au mai o lawa, tui pe koe ngahi luku, mo tātā nake o ku whai e tonga iai pēne aonga ke whanua mo tau kakai. Ka ko o whalahat ka te mūtol, whano e tau whepuna ki, o whalahat ka te koe tonga mo whamiri. Ka ko toi whiawhia tonga na kei o amanaki te ke hanga o taramai ke tatala noa ke kau tangata, ai ma inga, mo e tūkuaki, mo e whetokaki, mo e whehuka ake na ngā ue, ka mo ngā he mai moa e atu i ka kou whiawhia ho ai mai ke ta whakaosa. Ki ka sei ka tato ki hoko atu mo ta whoki ki he konistuto ne mo e ukonga ke he politiki he wiki ka au maharo abito, ko ofalaiat ka te koe, ko ofalaiat ka te motol ko ta pē mo mea mai. To ki aha mo ngā i whehui mo mea ko to kore katonga ke to mai e wika au ke tāri atu maharo. Mahalo apito, Professor, whamalo lahi atu he lava e tā proklama ko he ahoni, o whātu kia te koe pia mai ngā ue kwhai hena, kata toki whilongo aki i he taimi tatau pe wika hau. O whātu. Mahalo. Whamalo atu ka te motolu e kainga, mo mui mai hange koe ena e whakahoko atu he Professor, whamalo lahi atu ho mo kau mai, ke tau kamata ai proklama koe ni ki he tauni, ai tufunga whanua alo au, ai a ku ma kamata e atu i he ahoni, pe toki hoko atu ai pe i he tūsite kotoa pe, i he taimi hoko ko ia e taha wā Nusilani. O koe whoke proklama wahe ai whiawhi, mana ke whahoko atu i he taimi ono, koe proklama ia AKA New Life, koe proklama koe ak sponsor ia, he AKA New Life, ke whahoko atu, koe proklama hono ua, ai o whahoko atu, ka koe proklama koe anai he ono, o kumeme i whakate fito pe ia, ke ngahi whehu i koe na mo o mai he programa uruaki, mo hataha pe ku ke whia mao ke aha mea ku ke whia whehu i, pe he whoki e tala noa ai a te vita o ngonga, ki he mahu inga ki hono huka ko ia, ai tau mea toko ni mga hi koloa me to ngā hono omi koe ki tō preanga, ai a whawhi ki mo tolu ke mo mea mai he taimi hoko ko ia, ai ono, anu silani e whahoko atu ai proklama ko ia, AKA New Life. Ka pongpongi ko taimi taha ho ata ko proklama ia ai whawhango saione pe mo whai whikau Salisvaka pe me sene Australia ko e aho whalai te lewa e whakahoko atu ai proklama ia e he whiawhi tu apule lulu taimi i
ono e fiafi e whahoko toa e proklama ko ia ai AKA New Life, pe mo e poate ko ia ai AKA New Life, ko proklama ia sponsor mo ia e AKA New Life, ke whahoko atu, ai proklama ia e ua ai AKA New Life, te ke lawa whanau ngai i he weekend. O koe na website ko AKA newlife.com, .to, aka newlife.to, te ke lava o sio atu ai ki ngai mea koe whahoko e aka. Koe whalai te, e whahoko atu he taimi hofulu pongpongi, ai fofua proklama whatwhanua fo o ke tauni, ai a pia mo e whawhonga whale area tōng tapwhitu, pe veni piukal, pia i he taimi taha wā rewa ho tā, e whahoko atu ai proklama ko ia, pia mo e ek-minister o e whewhakatau aki, pia mo e whakalakalaka wha ekonomika, ai a kuiloa ko tākanga e tau whohe i he taimi taha wā hoa tā oi aha whalai te. A toko nā ki rewa, te mau live stream i atu ai wa inga ko ia, i tau whanau ko ia a kapulu, under 15, pia mo under 17, ai na nau wholao mai me i tonga, i he Maui, Fusfonua, New Zealand Tour, ai i he wāwhi watolu. O se nā wainga ulaki, na whahauko ia a neafi, na mau live stream e te a neafi, te ka lawa pēr te mamatai i he tawe Bipon Media, koe ni Facebooka, pēr ka koe aha toko naki koe ni taimi taha tolu noa, te mau toe live i atu, ai tau whiauhi koe, ai tau whanki longa i whanau me tonga, koe ngā ke mau lava mamata mai mea, tatu whito i ngai mātu, apa mai whamili, se mau whanau wene kuna wholau mai ki Nosilani, te mau live e te nau vai ngā, ke mau lava o mamata mai ki ai. Ka mau mea tau toki whelongo aki, anai i he hoko ai ano, i he taimi proklama ko ia, ai AKA New Life.